y frwydr yng nghanol cae. Jordan Williams yn colli allan i Hilbert. Y penefin amdani i Ian Owen yn gwneud yn dda i gyrraedd honna flaen. Danny Redmond, a mae'n dal i frwydro ac wedi ennill y meddiant i Redmond ddim yn hapus. Nawr te, mae'n y gyfle i George i gosod i Ian Owen. Mae Hilbert yn odan drwy'n y golwr. Hon gwaith craf gan Shepherd. Digon i'r Barri fangio'r drwm amdano'r ddechrau'r gema. Shepherd yn ystyried i opsiynau y geig hir i'w i. Ond mae'n syth nôl am i dannu nhw. Ian Owen i Hilbert. Hilbert yn ebyn Magai. Wilmot sy'n yno. Wilmot yr ergyd ag arbediad o'r safon ucha gan Nathan Shepherd. Oedd hwnna'n gynnig da. Oedd yn arbediad da. A'r Barri'n dechrau'r gem ar dan. Holden yn arwain y gwrthymosod. Mae yna gymorth yna. Mae Phillips a Wilson a Williams yno. Y bas wrthodd yn hyfryd i Ben Wilson. Wilson drwodd! A'r ergyd yn cael ei chlirio gan George ac ergyd wan oedd hi hefyd. Oedd y bas yn hyfryd. Y gorffen ddim cystal. 5 munud ar hugain o'r gêm i chwarae. Wilmot ar gig gornel. Mae'n cael ei chlirio nôl allan at Wilmot. Ail gyfle i groesi. Digonedd o le gan Kavanagh. Yn mesur y croesiad ac oedd Magidson yn rhydd. Oedd ganddo fe fwy o le na nath o ddeall. A'r peniad heibio'r postyn. Y Seintiau'n adeiladu yn bwyllog. Bodenham i Cones. Chydig o le i droi. A nawr digonedd o le o'i flaen. Cones yn ergydio. Ar ei droed dde. Am ffafrio'r chwith gan dyn ni. Phillips. Yn ôl mae'n mynd. Magai. O, Holden yn gadael i'r bêl wneud y gwaith. Rory Holden yn ergydio. Ond digon rhwydd i Ratcliffe. Sargent ar yr ystlys i'r Seintiau ar ôl cerdyn coch i Harrison y penwythnos diwetha. Magai i Davies. Y bas ar y cynnig cyntaf yn cael ei hatal. O, ac yna mae'n colli'r meddiant i Cydyhi. A nawr te, dyma chi ras rhwng Cydyhi a Danny Davies. Cydyhi'n dal i fynd, mae'n y ddynion yn y canol yn aros amdani. Mae'r bêl yn aros ar dir y chwarae. Ian Owen! Bodenham ar gwiriad. A chyfle arall i'r Barri. Tybed byddai'r bas ar ergyd fymryn yn gynt. Byddai'n y lai o amser i'r Seintiau osod i hunain. Holden, yr hediad siodd yn amddiffyn. Y croesiad Davies yn cyrraedd. Yn methu cael ei droed ati mewn pryd. A mewn hanner anodd i'r pencampwyr. Mae hwnna yn gofod cael ei gyfri fel cyfle da. Redmond i fyny'r cae. Munud yn cael ei ychwanegu ar fwrdd y pedwerydd swyddog. Wilson chydig yn ffodus. Williams nawr yn ôl i Wilson. Y croesiad Williams eto. Di'r Barri ddim yn gallu clirio mor bell a Holden ar bêl i ddwylo diolchgar George Ratcliffe ar ddiwedd yr hanner cyntaf yma. Mae'n parhau'n ddi-sgôr. Williams. Davies. Davies eto. Llinell amddiffynol o Barri yn gadar ar ymyl o Cwrt Cosby. Rhaid nhw'n ganolbwyntio ar bob pas, bob symudiad. Y Seintiau mor bwyllog, mor amyneddgar. Williams, y triongl yn hyfryd, ac yna'r bas drwodd i Wilson, dyma'r cyfle, does o ddim camsefyll, Cislovic, ac yna Ratcliffe yn gafel y bêl o draed, rai yn brobl, y Seintiau wedi bod mor bwyllog mewn hanner lle mae'r cyfleon mor bryn, a'r cyfle'n dod i Wilson ac yn ten methu a manteisio. Redmond yn clirio. Magidson. Ennill tiriogaeth mor bwysig ar meddiant ar hyn o bryd i'r Barri. Byddwn nhw'n geisio cael pwynt yn erbyn y pencampwyr. Neu os edrych pwynt am ddod i Hilbert! Yr ergyd yn cael ei harbed gan Shepherd. A dyna'r agosam ar Barri wedi dod yn yr ail hanner. Foli Hilbert yn cael ei harbed.